Halo guys, welcome back to my channel bersama saya Pican Navai dan ini adalah Faber-Castell Verne 3-in-1 pen. Ya, ini adalah pulpen yang memiliki stylus ya. Ini ada inovasi yang bagus di bidang pulpen karena kalau kita lihat pulpen yang lain dia ini pulpen yang lama cuma gini doang dan cuma bisa satu warna. Sementara pulpen ini punya banyak fitur yang menarik ya. Harga pulpen ini adalah 33.000, saya beli di salah satu toko di Kuningan. Harganya 33.000 dan menurut saya untuk harga 33.000 pulpen ini worth it. Worth it apakah itu? Ayo kita bahas aja sambil nanti ada tes tulis dan juga tes stylus karena karena pulpen ini ada stylusnya yang bisa dipakai buat nulis atau buat gambar. Kalau HP Anda Note atau punya tablet ya, sementara saya tabletnya rusak semua. Dan kita lihat dulu di sini ada tulisan Faber-Castell, ada Verne 3-in-1 pen dan ada dua pilihan tinta hitam dan biru. Dan ini adalah ketebalan tulisannya cuma 0,7 mm kayaknya. Milimeter enggak? Sementara di bagian belakangnya ada tulisan pen Verne lagi. Dilengkapi dengan dua pilihan warna tinta dan stylus pen untuk pendukung aktivitas dunia modern. Ya, sekarang udah modern. Kayaknya ini cocok buat anak-anak, buat orang-orang yang kerja di kantor dan pakainya tablet gitu. Soalnya ini ada stylusnya bagus dan sini ada tulisannya Made in Indonesia Faber-Castell International. Ini ada harganya. Oke, selanjutnya kita buka aja dan sekalian ngetes tulis. Ini mudah aja, kita buka aja kayak gini, terus kita ambil dari atas aja. Sementara sebelah kirinya dia dilapisi sama lem. Gimana keluarnya? Gini aja. Oke, di sini juga ada gambar stylus. HP lagi pakai stylusnya. Oke, kita pinggirin dulu. Kita lihat pulpennya. Di sini pulpennya sangat enak, sangat presisi, sangat ya. Kalau buat quality ini dari plastik, tapi bukan plastik murahan. Dan ini finishingnya matte, jadi bisa lihat sini finishingnya matte, warna merah sini. Oh ya, ini ada pilihan warna merah, hijau, biru dan hitam gitu. Sementara saya beli ini warna merah karena saya suka sama warna merah yang ini merah marun, bagus. Dan di sini masih semua terbuat dari plastik ya, kecuali ini dari karet. Ini build quality-nya bagus, presisi, halus, empuk dan empuk nulisnya. Dan kita coba tes tulis ya. Oh ya, kalau buat yang hitam itu kalau nggak salah kita harus putar ke kanan. Kita coba tes tulis aja di binder legendaris. Ini ya, ini binder sekolah. Saya masih anak sekolah. Nah, kita tulis sini, misalnya kita tulis, oh ini warna biru, ke kanan warna biru. Di sini kita tulis halo. Ini sangat bagus, sangat empuk, sangat ya enak lah pokoknya, smooth gitu lah. Ya, dan kita coba balik ke arah ini buat itu arah sebaliknya. Sementara kalau kita warna hitam gimana ya tadi? Kiri warna biru. Ya, kiri warna biru, ke kanan warna hitam. Kita coba tulis lagi. Kita coba tulis subscribe. Ya. Di sini subscribe. Di sini sangat bagus sih, mau biru maupun hitam bagus. Ini pulpen dengan banyak fitur walaupun belum punya Bluetooth atau bisa dengan music player, tapi ini udah bagus. Untuk harga 33.000 ya, masa 33.000 dapat Bluetooth kan keajaiban gitu. Dan di sini kita coba buat gambar, kita gambar kotak silang. Terus kita gambar rumah, nyasa gambar aja. Ini pintu, ini jendela. Ini kayak anak TK banget. Di sini coba yang birunya kita pakai buat gambar lagi. Di sini ada gambar gunung, ada jalan, ada sawahnya, ada burungnya, ada matahari satu nonjol. Mana dari sini ya matahari? Ya gunungnya gini, terus kita ini pakai warna hitam, bikin asapnya meletus. Ya gitu, pokoknya ini enak banget buat ngegambar maupun menulis. Ini cocok lah buat
anak sekolah maupun anak orang kantoran ataupun desainer juga bisa sih, sambil cari desain gitu. Misalnya ini tablet itu tinggal gini-gini aja, gampang. Lanjut, sekarang kita tes stylusnya. Kita akan coba di iPhone 4 karena iPhone Samsung S8 saya dipakai ngerekam ini ngerekamnya cuma pakai HP doang. Ini sini brightnessnya kurang, segini aja ya, segini. Kita coba tes ya, sini terasa smooth banget. Di sini kita lihat bisa buka ekstra. Kita coba dipakai buat scrolling. Misalnya lagi baca artikel, ini anggap lagi baca artikel karena nggak ada hubungan internet, jadi ya nggak bisa buka artikel. Ini buat artikel ini enak banget buat ngeklik, balik lagi, ini lagi. Ini enak tombol home. Ini lagi notifikasi, oh ya bukan, notifikasi turun, buka control center atau kecerahan. Ya ini enak banget, ini worth it banget. Ini pulpen paling worth it ya. Ini bisa dibilang bagus sih, walaupun materialnya belum metal. Terus itu ya harganya udah murah, lebih murah dari Xiaomi Mi Chia Pen yang harganya 40.000 itu. Dan mereknya Oakley. Nggak tahu saya, yang pulpen yang satu biji 200.000, 500.000 juga ada, nggak tahu bagusnya apa. Paling signature pen. Sementara ini bisa buat produktivitas ya, bisa buat produktivitas. Ini worth it, harganya 33.000. Nanti saya cantumin toko yang ngejualnya. Semoga bisa dapat harga yang lebih murah karena ini bagus banget ya. Ini enak banget buat nulis, buat gambar, buat searching, buat lihat-lihat artikel, scrolling IG juga enak walaupun nggak bisa di demoin di sini. Oke, segitu aja mungkin. Like kalau video ini bermanfaat, dislike kalau video ini cuma buang-buang kota. Oke, nanti kita ketemu lagi di video selanjutnya. Goodbye, see you again.